naike kere nacha nanyora bwate stress lakini naike iga naraga stress kari gasi ayo maite stai nakorro ko kera na bana ga yo mo konso yani bakanara ebintu na watu mutumu byagenda ngike cya gucandika ya ni stress ya kawaida yo kwenye wanaona ukikotemi ebintu mbiri kwa bana ari gento Bona stress yo buri momete ni ngere no bona stress maite bona mno kwa kunye konyora ni kete ngakora lakini Nikwambia tuende kata. kwenda obisi kwate bitiga maskarao tocho to kwa keresi bona yabere konya kwenda yani konyora feedback ireni abaiburi bona abaiburi baitu batukini kirenda konyora barenzi bagwati bona nintu bacha kire kurigere na bana babo lakini hono kwanyora timbwa kenamu agana gya kogera bona nice bikoruka ate antare tu yenda nona sigetiga tare tuiga raf chinsa chikengira kina tara iga naika ate atigandati ubugima barabona ubuli nabo gusoma kwarigiye gasiye kubule lakini to gukwa moyo abo bado kunya kogendera mpaka titu kondike ndo konyore gasi abiburi barabina bali nabakakere basomire umwana wabo at least kwa bagokirende bate bambu naba gusometi nawe wikira sobwate gasi kubakona kabisa ono ritu kena rinaganyire inkarirochi ritu kondro nabo ko rusio moyo bwangu igo aya tayo ko rusio moyo lakini mede bindo mbiro chi kwakora akanyora wasuma akanyora mbiro sana lakini mbiyande mbio ko bambiyo wewe nakora yani na yakora mwezi kucheza na wana na kwari kucheza iyo ni areta umuremba sende bakananya biri bintu biri bakatingo regret yo gotara na taje gochaga bona asenye nchubi na nantuma chini kentongo kora nkogenda ntoko na botoko nyara nindi tokwana yare ko babya yani itko inde na inde tonyora nene tukwana meta mangana wante biri na maya yana nya konyora muntu to wa conversation ne to anyora ni na to ali ga mangano wate na yini na dayo ko muntu mo nchibano mai tiko sinoro de bubu ngana ni direction ya yani mnanda wa access nchega igabona gutaka konyora ayo noro chimatari abangi nambaro babonye ibintu chinyanya gari angene sechi abana bari bago kuna abana bari bekire gari kurosha abantu onsaye bari nabantu bakonye ibintu bina chinyanya emesi ayo gutaka wiko igo buri nganya beta nabo gotebuguma abanyabete bitogusira sawa bone gento ngukora tigangende inkunzi ando chingen owairire sai ingo ibi sai chinsa cheri sawa ndokora sawa Madam, ndiyan tetep. Ndiyan lokon. Nikopoa. Ndio ko dikiga iga. Igang karanse tetu igang gonya go barizi. Ako ranke ndengero katengereta. Ya, ene naro sako nyomba. Bono kwara wetege para gai. Na banko para bantu bago tirimbuka na bago tira tro siko twanyana ni bono to kwan. Nechigali chonsi. Ntaingo bo. Naro nyabeta kagotera babe para na bana bakoga nyabeta bima etingi kya chikura akare ko boy nyabeta bana bamwanje te babe tima etingi chikura akare ko boy I don't know
bono tukumanya rusi nobuya bwaye bakare gotera Kimaeti bono bai batengire nere korumoino bono baenda gochi ale korumotu abana bakomobwati korumwego ogotera gwoka baenda ochimoino atimiria sibachimaenda nabora nkende ngiarenge mwabo tukumanya bantu bagotera busa ibo nande nabana oroche abana nindagera mwata bagoterera chinsa chini kwarare kerubera bana tindamorro keruba bai yachete missing korumoiso ande yachete takaenda gochi ngayachie Mangana yo moshene tinya bwati bonyenga tinga yone ndomneki aye nekirambo ndo byonsi akiwa boli gatimanyeti angana gotebiria ni oje ninko bisi aye ngonya ko moshene korangu akiwa boli timayeti angana gotebi no geke ekera na kanyole ngaro ko ikankwa tomaiti mwana tori gokira ebere bwata mana tinda rige angana gotebi ande ngikende kere kenyu mangara tindi koirana angana gotebi lakini kerubo aye no maete nekiramba uti kimanyeti lakini nkagerete pakata ira sekego asigencho korumoiso nare missing mama mwabota maipia sare onde tayo mwabo maeta sare by the way tantra mocheki mwabo kwenda mwabo turamocheki by the way kwenda tomo somore ko nyumba toko marusimbio Incenanya kurangeri muntu ntanchiti kabere ko nganja busayiko ebesa ninje ebesa giyeso manasalit ebesa ninje nago tebi nindite sport pesa Uriete nindite ebesa? betika ngoroki njendu karandi gere nanya ko ngara iga ngoroki nanya wetu kutana nje ngoroki ebesa iyo nje ngoroki ebesa iboni ebesa ire mushwari emukesho keregento ntandole turwanda intandole togenda sore kyo ndeti mangana ngakikara ngoroki ebesa no mato bagambia mo ngire furi soda kyo kunywa no mato bagambia chibesa bakoli ke muntu ngotebiga enyumba yane ngana akorike permanent kirikiane naende getoso umwane enyota Ngara ngoroki ebesa tigana nje nkweresera baba nje kaki ntige pinyani kaki muramu omo njentige kungo yokwera umubwana hande niwe tomasoire nyumba chindero chiri chiko kongai chindero ne chibese kwanya kwa muntu tukete chimu chindero betika chibese ngamete ndiye ngoroki 1.6 kaki ngoroki ebesa kungo yinda mase ngoroki ebesa ngora abantu mbaka kankoma na tole runo bwanje ntokorosi togenda uranywe soda matiaba nuri choma egeto akanaga njeno muntu uri kibeza cyuka tukora ngoroki none ne sim sport pesa ke muntu umaete ibintu bindekera ngoroki ebesa ina konte chi story ngoroki ebesa kaki ke muntu mete songo na kyo muntu take things slow riye risini ni berekire eyebwate erumye ine irenga wate bachire 1.17 million na gotenga ngoroki ebesa tiakorire pattern indi kwegena wanchite maya no chengo korota na korota na nyora ngurure sambi kekyo kwa look here congratulations uy yeso nchekera nko teje bintu kebuto totirbo ke butia nyabeta toro munya kini nyabeta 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 tomo moya nyabeta no yae nyabeta na mwamundo yae nyabeta no wachani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mwono moya nyabeta mwono moitonga nyabeta masika mangana nyabeta nyabeta